Akajambo kamwe kuri Orege hariya ari mugaso. Aho tugeze muri Work Light TV, ndi kumwe na Silver, mu cameraman wa Work Light TV. Muri minsi nturi mu cameraman, sawa naco. Ikibazo ni cakindi nyene ntiduhindura. Eske Orege haize igihe kirenga ukwezi ari mugasho? Akajambo kamwe kuri Orege no kubamu no kuri leta ya MJ ni caki nyene ntiturahindura. Ubu naho ndi kumwe n'umukobwa mwiza, reka banze ndakora umeze neza. Ndashima. Ego, ikibazo ni cyayi, ikibazo ndiko ndabaza ni ikibazo mvuga ni Orege urabiza amazi kiringo kinini mu gasho kandi kirarenga nk'ukwezi. Nshaka ukajambo kamwe ubwira Orege iyo ari mu kasho kugira ngo kamuremeshe, n'akajambo kamwe gosaba. Kandi ndi kumwe na Bertrand, directeur technique wa Wakrite TV. Bertrand, ikibazo ngenda kubaze ni ikibazo kimwe gusa, ni ikibazo gisa nka kimwe gusa sindenza. Orege amaze igihe kinini mu gasho kandi haraheze nk'ukwezi kuba kurenga. Akajambo kamwe kuri Orege ugirwa ko unagira icyo ubwiye leta mvyeyi. Ama kabazo ni kamwe gusa, reka tubaye tuvuga tuti akabazo shaka kubaza nakantu mvuga ni akajambo kamwe kuri Orege. Orege uramuzi? Urabizi kari mu gasho afunzwe. Akajambo kamwe rero yari mu gasho, akajambo mubarira ndamu kajambo mubwiye kuri kwa kundi nyene nta kwirirwa man no munsi nterukiye mu baniga ngira ati Sana. Bro, vipi? Safi. Umeze neza? Ego. Bro, vipi? Safi. Umeze neza mwese? Akaja ikibazo ni kimwe gusa ca nibandaniriza. Akajambo kamwe kuri Orege hari yari mu gasho. Twagiye, akajambo kamwe mubarira. Bonsoir mesdames et messieurs de Buja Fefa mape manoti pomota le maître de cérémonie manoti pomotato metrato ceremonato uzo kwigana iyi noti azofunga behind the camera. Ndiko mbona ivyo mudashobora kubona, ivyo mudashobora kubona ni cameraman mfise Master Venkos back again. Sasa rero no musi rero nta bantu dukorana, nta bantu no mutumire natuye ngo zakorana uku nuku nuku, never. Umuntu wese duhura kugira nabo bazi ikibazo kimwe gusa: eske akajambo kamwe kuri Orege iyo ari mu gasho? Ikindi kigira kabiri nza kumubaza ni akajambo kamwe kuri leta mvyeyi ibugira icyo ikoze kuri Orege. Ndi Mucarama kuba Orege, cameraman badashobora kwerekana ni Mucarama kuba Orege, niho twakoreye no musi kugira ngo dukoreshe abantu bagiye batandukanye. Masiba ko dukurikirana kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Aho tugeze muri Work Light TV, ndi kumwe na Silver, mu cameraman wa Work Light TV. Muri minsi nturi mu cameraman, sawa naco. Ikibazo ni cakindi nyene ntiduhindura. Eske Orege haize igihe kirenga ukwezi ari mu gasho? Akajambo kamwe kuri Orege no kubamu no kuri leta ya MJ imubwirira ikigongo. Oya, ntagirirwa ikigongwe kuko umwana iyo akosheje aragirirwa ikigongwe kandi biba byiza. Ego. Kandi urabizi yuko ni umuntu mwiza, ni umuntu abikora neza, ni umuntu aryohera, turyohera twebwe abana generation. Vyiza nibamurekure. Ico nosaba nk'ubutungane ababarigwe. Ego. Bamucire inkoni ngufi, nico Ego, novuga. wishe ikibazo kimwe, akajambo kamwe kuri Orege hama iyo ari mu gasho ko ndazi ikiganiro azokibona uko biri kose. Brother, ihangane, niko biri, umuhungu n'agasho biragendana, ariko nta mvura idahita, niyo kuri niyo ku muhero yarahise. Masiba ko yari da Silva nishaka nyene ntiturahindura. Ubu naho ndi kumwe n'umukobwa mwiza, reka banze ndakora umeze neza. Ndashima. Ego, ikibazo ni cyayi, ikibazo ndiko ndabaza ni ikibazo mvuga ni Orege urabiza amazi kiringo kinini mu gasho kandi kirarenga nk'ukwezi. Nshaka ukajambo kamwe ubwira Orege iyo ari mu kasho kugira ngo kamuremeshe, n'akajambo kamwe gosaba leta mvyeyi. Je nosaba nuko numva umengo ko bomubabarira bakamurekura hama nawe akisubirako akihanura hama ibintu bikagenda neza. Akajambo kamwe kuri Orege hari iyo ari. Mesi naho ikibazo mbajije. Akajambo kamwe mubarira Orege, akajambo kamwe Hano mubarira. muremesha ko yokwiremesha ibintu bizogenda neza. Ego, amasiba ko turacabandanye n'abandi bakurikira ni cya kibazo nyene, be blessed. Naho ndi kubona umutaxi driver bana ariko arakora. Bro, vipi? Fresh. Umeze neza? Yego. Akajambo kamwe kuri Orege. Orege urabizi yari ko arafunzwe, ndibaza urabizi. Yego. Akajambo kamwe mubarira yari rero. Kajambo namubwira nuko yohomora, Imana iramubona azovayo. Ego, akajambo kamwe wo mugira isho bari leta mvyeyi kujanye n'ikibazo ca Orege. Ikibazo ca Orege ikibazo novuga nuko yokwihangana. Ego. Merci beaucoup, reka tubone n'umu kandi ndi kumwe na Bertrand, directeur technique wa Wakrite TV. Bertrand, ikibazo ngenda kubaze ni ikibazo kimwe gusa, ni ikibazo gisa nka kimwe gusa sindenza. Orege amaze igihe kinini mu gasho kandi haraheze nk'ukwezi kuba kurenga. Akajambo kamwe kuri Orege ugirwa ko unagira icyo ubwiye leta mvyeyi kubijanye na Orege. Ah, je ico novuga en fait leta ni leta mvyeyi nyene kuko tumaze igihe tuvyumva kandi bikora neza. Rero igihe umuvyeyi yahanye umwana aramubabara kubwo igito gitabwa iwabo. Orege ni n'umuntu mwiza yaturyoheye igihe kirekire, n'ubu turacamukeneye agaruke muri game aturyohere. Ego. Nico kintu nova nobabwira from. Ego, hama akajambo kamwe kuri Orege kuko ndazi ko biri kose kino kiganiro kizomushikira. Orege je ndamusabira yihangane, yaciye muri vyinshi bujyanye, bavuga ngo nta mujene n'umwe umusore n'agasho baragendana. Yego. Nicyo kintu rero novuga ati yihangana uri hose brother, turagukunda cane, turacakurindiriye. Kuri vya bikorwa vyawe kandi. Merci beaucoup, Bertrand, kuva muri Wakara TV. Turakunda cyane. Ikibazo cya kinyene, tubandanye n'abandikwe n'umutipe wana fresh. Umeze neza? Umeze neza? None ko warugiye? Umeze neza no? Ndashima. Ama ikibazo ni kimwe gusa shaka ndakwibariza, twibandanisha ubana n'akazi kawe no kudandaza amapantaro meza. Ebana, bien sana kabisa. Bakwita gute, bro? Jewe banyita Kibikibi. Bakwita? Kibikibi. Kipi kipi? Eh. Ah, ni zina ryiza cyane kabisa. Ama kabazo ni kamwe gusa, reka tubaye tuvuga tuti akabazo shaka kubaza nakantu mvuga ni akajambo kamwe kuri Oregi. Oregi uramuzi? Eh. Urabizi kari mu gasha afunzwe. Ni ya. Akajambo kamwe rero yari mu gasha, akajambo mubarira, ndamu kajambo mubwiye nje kumubarira. Kajago no gutamugaza kumubwira no kubwira ko yo kwihangana ki akaba no kwima kanarema mu mutima, noneho ndazi bazomurekura, ntazogumayo. Yego kabisa. Yego, akajambo kamwe kuri leta mvyeyi rero. Leta ikeneye mbona yokora, yorabi urubanza rwe bakarubandanya, nimba baruca neza bakaruca neza, hama bakaraba ko bomurekura, hama akasubira ku mirimo yiwe. Yego, merci beaucoup. Ikibazo ni cyakindi, katubandanye n'abandi. Urakoze cyane, akazi keza. Cyakigene ntiduhindura, ni cyakindi. Ubu naho mpuye n'abasore babiri bana bameze neza, bameze fresh. Ndabona abasore buzuye cyane. Ba bro, mumeze neza? Yego, ikibazo ngomba nabaze ni kimwe gusa. Ikibazo ndakubaza nti akajambo kamwe kuri Orege iyo ari hariya mu gace, kajambo mubari amuco ugiye kusaba n'ikintu leta mvyeyi. Ya, ikintu twosaba leta mvyeyi, kwanza mbanje baramutsa abakunzi ba ni Binoti. Ba Manoti TV. Manoti TV. Hama nkaba nsaba yuko leta mvyeyi, leta nkozi, yoraba ikagira icyo ikoze kubw'umuhungu wacu cyangwa se umuririmbyi wacu dusanzwe dukunda OLG, urwego ikaraba ikamubabarira, ikaraba basi nimba ari ibihano bikenya tume mufatira, mugabo akarekurwa, ko turamukumbuye cyane, turamunyotewe cyane. Hama nawe akajambo kamwe kuri Orege, yavuze icyo asaba, icyo avuga kuri leta mvyeyi, nawe akajambo kamwe. Ndabaramutsa kwanza ubwa mbere. Hama akajambo kamwe, icya mbere ni ukumusabira imbabazi leta mvyeyi, leta nkozi. Icya mbere tugatahura ngaha mu Burundi ko ari umunyamuziki. Ya, niba byarashitse bijya, bagatahura ko ari akazi, ariko nawe ahari akaca nawe amenya ukuntu akwiye kwitwara, akamenya ico banka n'ico bakunda. Hama ikindi ni kumuremesha. Jah bless, Imana ibane nawe ahari, natwe tumufise ku mutima yabo. Hello guys, merci beaucoup. Ewana, ikibazo kiracabana ni cyakinyereka tubarera abantu kuri kwa kundi nyene nta kwirirwa. Man, no munsi nterukiye mu baniga ngira ati Sana. Bro, vipi? Safi. Umeze neza? Ego. Bro, vipi? Mumeze neza mwese? Akaja ikibazo ni kibe gusa, ca nibandaniriza. Akajambo kamwe kuri Oregi hari yari mu gasho. Twagiye, akajambo kamwe mubarira. Kaorege. Eh, barira Oregi ikintu kimwe yari mu gasho. Ico nomubarayo ni kwihangana. Vyose birashika. Kandi gusa ntibisanzwe bishikira bose. Bro, vipi? Poa. Umeze neza? Nashukuru. Umwitwa gute? Twa Justa. Just akajambo kamwe kuri Oregi hari yari mu gasho. Akajambo kamwe novuga kuri Orege, ewana, nuko twese tumwemera kandi turamwamini sana. Ahubwo kombwira kwihangana, kandi ndazi nejo mune turi kumwe kuko Ah, merci beaucoup, bro. Vipi, umeze neza? Safi. Cyane. Yego. Ari useriye cyane, aka Rolex ka fresh. Cameraman, urabona kano ka Rolex kono mutipe. Eh, nako natiye umujama. Nako batiye. Yego. Akajambo kamwe kuri Oregi hari yari mu gasho. Kuri Orege gusa twamusabira inzego yuko zomugirira ikigongwe zikamurekura, turamukumbuye cyane. Ah, twagiye n'ubu mama, merci, bite mama? Namahoro. Umeze neza? Je ndashima. Yego, ndabona uwo wice. Akajambo kamwe kuri Oregi hari yari mu gasho. Orege twamusabira ko bamugirira imbabazi agataha. Turamukunda cyane kandi turamukunda. Bombastic wa Rwanda Seven Barkin, hands up. N'ubundi twagarutse ni kwa Kadogoro Comedy. Kadogo, vipi? Safi. Umeze neza? Man, nta bintu byinshi, n'ikibazo kimwe gusa ndakubaza. Akajambo kamwe kuri Oregi hari yari mu gasho. Imana imuri hafi cyane, kandi twese turabajwe n'ukuntu ari hariya mu gasho, ariko yuko kose Imana yamubona. Yego. Nshaka akajambo kamwe mubarira gusa. Yo, wihangane cyane, ejo ni heza kandi twese. Akajambo kamwe kuri leta mvyeyi, hamaca twibandaniriza n'abandi. Leta nzwe nabigira ikigongo kujyana umwana w'igihugu, kandi twese turamusaba imbabazi kuko ibyo yakoze byose abikoze nk'umuntu nyene kandi ikiremwa muntu. Safi safi safi. Bombastic wa Rwanda bune, nta bindi byinshi, ni cya kibazo nyene twirirwa tugenda tubaza kwa kuri nyene. Bro, vipi? Fresh. Meze neza? Meze neza. Ikibazo mumada kubaze ni kimwe gusa. Akajambo kamwe kuri Orege iyo ari mu gasho. Orege yarapfunzwe, mugabo. Mubwira akajambo kamwe yari, nta bindi, nico gusa. Ah, ari mu gasho. Akajambo kamwe wo mubarira. Akajambo kamwe namubwira, yapfunzwe azira akaririmbo karaho. Gira akajambo mubariye nyemba ari kumuremesha canke. Ah, na ari hose azopfungurwa, nta ngorane, Imana iramubona, nta kibazo. Akajambo kamwe kuri leta mvyeyi rero, nk'ikino mubara kubijanye na Orege, kino mubarira leta mvyeyi. Ah, ikintu ubwira leta mvyeyi. Eh, ku kibazo ca Orege. Nuko ngira nkuko bomufasha bakamufungura, ndibaza nta ngorane n'imwe. Merci beaucoup, turacabandanya. Umukwafere ninjiye atabizi, ni kwa kundi nyene. Merci beaucoup. Yes, ayo unaho rero turi muri bajaji, ndi kumwe n'umushoferi atujanye. Bibaye ngombwa ko nawe nyene tumubaza ashaka ikibazo turiko tubaza abandi. Shoferi, umeze neza? Ya, nuko ndashima. Umeze neza cyane, nta kibazo. Hama ikibazo nshaka kwibariza ni ikibazo kimwe nshaka kubaza akajambo kamwe wobwira Urege iyo ari mu gasho. Urege haca igihe kirekire twumva bavuga ko apfunzwe, afungwa yagizwa nuko yoba yaragize ngira ngo afishaje itabereye. Hanyuma nibaza ko yoba yarasavye imbabazi, n'ubu ngira ngo yoba atarishurwa, sinzi. Hanyuma ubwanje nomuremesha, nkagira ati niyihangane. Hama akajambo kamwe wobwira leta mvyeyi ku kibazo ca Urege? Ijambo nobwira leta mvyeyi kaba ca Urege nuko kubera ari leta mvyeyi, ari umuvyeyi w'abana, nawe Urege akaba ari mu bana, nuko yogira agatima, ishavu ry'umuvyeyi ririrwa ngo ntirirara, bakamubabarira, hanyuma nawe agahatorera icigwa, akiga, akihanura. Ndibaza ngira ngo ku gihe yari amaze ari hariya ngira ntiyosubiye kugira binyuranye n'amategeko. Yes, reka tugushimire cyane, merci beaucoup.